Departamentu Forénsiku Hospital Nasionál Guido Valadares, durante fulan tolu, autópsia kazu 23, maioria kazu omisídiu, hamutuk 16. Deklarasaun ne'e hato'o husi Xefe Departamentu Forénsiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Nilton Tilman, iha nia servisu fatin, Bidau, kuarta-feira, loron 5 fulan Agostu tinan ne'e. Doutór Nilton Tilman relata hahú husi fulan Maiu to'o Juñu tinan ne'e, Departamentu Forénsiku hala'o nia servisu tuir prosesu legál. Husi prosesu sira-ne'e, forénsiku autópsia kazu ne'ebé tama hamutuk 23, husi númeru ne'e, autópsia kazu omisídiu 16. Nia afirma, husi fulan Maiu rejistu kazu neen ne'ebé autópsia, fulan Juñu rejistu kazu 11, no iha fulan Jullu rejistu kazu neen, enkuantu kazu sira-ne'e maioria idade produtivu, entre tinan 14 to'o tinan 26. Departamentu Medisina Legál ou Forense HNGV atu relata fila fali ba ita-boot sira hotu kona-ba situasaun lala'ok ou dadus atividades medisina legál ne'ebé maka akontese iha Departamentu Medisina Legál durante fulan Maiu mai to'o Jullu, fulan tolu nia laran, se, quer dizer, segundu trimestre. Tanba momentu ida fali ne'e, Janeiru mai to'o Abríl la hatene. Portantu, iha ne'e, iha fulan Maiu 2026 nia laran ne'e, felizmente, ninia autópsia nia númeru ladún boot. Autópsia neen de'it. Ne'ebé maka halo ba kazu omisídiu ou oho malu ida, i vítima ne'e mane ida. Depois suisídiu ou oho an mós iha, vítima ne'e nafatin mane. I mate naturál ida, mate naturál ne'ebé ita bá rekolla mai. Felizmente asidente la iha, i kazu sira seluk la iha. Ida-ne'e, iha Maiu ne'e, fulan ne'ebé maka kala fulan di'ak. I depois mai iha fulan Juñu, númeru sa'e kedas ba besik 100%. Ida ohin autópsia neen de'it, agora sa'e ba autópsia, 11 autópsias. Ne'ebé maka kompostu husi kazu oho malu, ou omisídiu tolu, envolve kazu mane rua i feto ida. Depois suisídiu, iha kazu hamutuk lima, oho malu. Ne'e alarme maka'as iha fulan Juñu nia laran ne'e. Oho an ne'e, ou suisídiu ne'e iha rua. Ne'ebé maka iha lima, totál mane tolu i feto rua. I beibeik iha oportunidade ne'e, ha'u hakarak fó-hatene katak buat ida mak halo ita preokupa ne'e tanba maioria idade produtiva. Ita-nia joven sira-ne'e. Agora, mate tanba kauza naturál la iha, asidente mós iha ida, i vítima ne'e mane ida, i iha kazu rua ne'ebé mak sei investigasaun nia laran hela. Portantu, totál prosedimentu ne'ebé mak halo hamutuk 11, i kompostu husi mane, kazu envolve vítima mane neen i feto lima. Iha fulan Jullu, di'ak tanba tun tiha fali mai kazu neen. Kazu neen, ne'ebé mak kompostu husi omisídiu ida, mane ida, suisídiu, nafatin kazu iha, i rua, feto ida mane ida, kazu naturál, mate naturál la iha, i asidente ida, i iha kazu sosiál ne'e sei iha investigasaun nia laran. Portantu, totál kazu ne'e iha neen, vítima mane haat, feto rua. Entaun, hanesan rezumu, fulan hitu ninian ne'e, husi Janeiru mai to'o iha Jullu. Ida foin ha'u relata ba, relata ne'e husi fulan tolu ne'e, segundu trimestre husi Maiu mai to'o iha Jullu ne'e. Mas agora ida-ne'e, rezumu ne'e husi Janeiru mai to'o iha Jullu, iha totál kazu omisídiu, 16 oho malu. 16 kazu i balu sei iha investigasaun nia laran. Depois asidente lima i oho an. 12 kazus. 12 kazus i boot. I iha tan kazu ne'e 12 maka ita seidauk bele determina nia kauza. Ita seidauk bele determina. I entaun, ho ida-ne'e, totalmente prosedimentu ne'ebé maka halo, autópsia halo iha fulan hitu ne'e nia laran iha 54 kazus, 54. Boot, boot. I kazu ne'e boot, i hanesan ha'u dehan, tipu, kualidade kazu ne'e, kazu suisídiu. Ida-ne'e alarme ida ke ita-nia boot sira, governante sira tenke ser haree buat. I envolve ema hotu-hotu ne'ebé mak iha nasaun ne'e, liuliu inan-aman sira, ONG, própriu ospitál rasik, parte saúde rasik, haree tan kazu de suisídiu ne'e, nia aumenta, nia númeru ne'e aumenta maka'as iha kuantidade no mós kualidade. Kuantidade, katak nia númeru ne'e sa'e, i kualidade ne'e maneira be sira labarik sira oho an ne'e, tara an, i hemu venenu, malorek de'it, antes hemu venenu halo vídeo, buat sira-ne'e, ne'e situasaun ne'e sériu ba nasaun ne'e, hanesan ita-nia, ki'ik ita-nia nasaun ne'e. Husi kazu hira ne'ebé. Portantu, tuir dadus ne'ebé rejistadu, husi fulan Janeiru to'o Juñu, Departamentu Forénsiku Hospital Nasionál Guido Valadares autópsia kazu hamutuk 45, kompostu husi kazu omisídiu ka oho malu 16, kazu suisídiu 12, kazu asidente lima, enkuantu kazu 12 mak iha prosesu investigasaun. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post.